My good people, thank Baba God o, Baba God don still allow us see another day o. Today, my yarnings go be about the Cubana Chief Priest and the Burna Boy issue. The matter don dey long, the matter don dey funny. Because everybody don dey do gbas gbos, gbas gbos dey go now. Who dey win for the fight as e be like this so? The fight, e funny, man. E just funny. But last last sha, the matter, e dey must me o at the time so. Because when the matter start some few days ago, e just first be like joke when Burna Boy post that sub, as e call am, Owerri Rick Ross, oga catch the sub, oga throw im own. Everybody dey throw am. Now when Burna Boy first talk that level, say make dem go find that im brother come, say go give am that 30K dollars. Everybody first feel say na cruise based on normal talk na. But e shock me today, I no go lie. Really, Odogwu get doings. Who come be dey rain money na water na? Odogwu really get doings. When I see the level, Burna Boy really call the guy come, say give the guy that 30K pound, 30K dollars. Now I say really, Odogwu get doings. Odogwu no be nickname, I swear. No be nickname. The thing, e funny. The fight just dey funny me because last last, na the people wey dey ground na come dey benefit. Even that alleged Cubana Chief Priest baby mama. The thing, e dey make everybody laugh. Last last, like play like play, that woman life wan change so for the better. E no be say e wan change so, e don change like this o, because Odogwu go follow up to the end o. This matter fit start like play. The matter don dey serious now. Whether na show of power o, nobody know. At least Cubana Chief Priest now don reply say no be brother, that guy no be brother. Say that pikin no be him get am. Him now don talk say now since na show of power, make people start show power. Say dem must comot this guy, that Speed Darlington, comot for prison, comot for jail. And normal, dem say tomorrow na Speed Darlington court hearing. So make we see how the matter dey go tomorrow. But you know, sha, e get one thing wey Cubana Chief Priest talk at the end of that message, at the end of that post for Instagram, when he talk say something along the line say make everybody go hustle for their money, say after all na money, e no owe anybody anything. But everybody with their own sha. But as I take dey so, I believe say I owe my family something. I no believe say I go get money. You know wetin dem dey call money? I go get money wey be say I dey comfortable, my family dey comfortable. As in, I dey fit dey afford things. I no go set up my family. My family go dey well. When I set you, if I fit achieve, I set you up. If na you come misuse the funds, na you know. But unto me, I no like that statement people dey always dey make, say you no owe your family anything. Make everybody go find their money. I no dey like that statement. I no dey like when people dey talk am, because I feel say e no go bad if you rich, make your family member still rich. As Tiwa Savage talk for that song, one person no dey make convoy, e no get how e wan take be. Nobody be island, because e get some kind rich men, dem tell you say dem first get before dem go fall. But na the most times, na the people wey be say you see help take gather, na dem fit see catch you when you wan fall. But my people, how una reason that this story? Normally, if you get, you believe that gist of say you no owe anybody anything, you no owe your family member anything. But no wahala, make we still dey see how the gist go take unfold now. But so far, this story, na two big men. When say when two big men dey fight, dem no dey take side. You just sit down one corner, you just dey observe them. But anyhow sha, as e dey be like this so, una thank una o, make dey listen, make dey share, make dey like. But make una no still forget to continue to dey like, to continue to dey share, to continue to dey follow, dey subscribe. My people, una do.